fonología, ñe'ẽpukuaa, ñe'ẽpehẽtai purukuaa, polisíntesis. Guarani ha'e ñe'ẽ oipurúva heta ñe'ẽpehẽ oñemongakuaa hag̃ua ha oñemoambue hag̃ua ohóvo ñe'ẽ he'iséva. Umi ñe'ẽpehẽ oñembyaty rupi ohóvo ojuehe omoheñói heta ñe'ẽ peteĩ ñe'ẽrapógui. La lengua guaraní es polisintética. A través de la aglutinación de partículas se van modificando el significado y formando nuevas palabras. Ñe'ẽpehẽtai ñemohenda. Ñane avañe'ẽme ningo oĩ heta ha opaichagua ñe'ẽpehẽtai. Oĩ jaipurúva tero, teroja, ñe'ẽteja ndive ha hetaiteve oĩ jaipurukuaáva ñe'ẽtéva ndive. Clasificación de partículas. En guaraní hay varios y diversos tipos de partículas. Algunos son utilizados con sustantivo, adjetivo, adverbio y muchos otros utilizados con verbo. Ñe'ẽpehẽnguekuéra apytépe oĩ papapy ha avaite rehegua, número y persona, ysaja, forma, ñe'ẽ apoha, voz, ñe'ẽteko, modo, ára, tiempo, kokatu, grado, meña, género.